Þá ætlum við að halda áfram hérna í föstudagsþættinum. Alþingi var sett í vikunni í 147. sinn. Ansi sérstakar aðstæður þar núna. Eitt af því sem sérstakt að hafa aldrei fleiri nýir þingmenn tekið sæti á Alþingi. Og einn af þeim komin hingað til mín. Það hann Njáll Trausti Friðbertsson, þingmaður Sjálfstæðisflokksins. Velkomin í þáttinn. Takk fyrir. Nú var þingið sett á þriðjudaginn, nokkrir dagar komnir. Hvernig fer þetta stað? Herru, þetta fer bara ágætlega stað. Þetta búið skemmtilegir dagar og þetta svolítið öðruvísi. Það verður bara að segjast. Maður svona, þetta nýtt umhverfi og hérna, þetta mjög spennandi. Skemmtilegur vinnustaður. Já. Margir nýir þingmenn. Mm-hmm. Hvernig svona, er spenna í loftinu svona fyrstu dagana eða hvernig svona stemmingin? Já, já, og fólki svona kynnast og heilsast og ræði máli, en það sem er náttúrulega sést að núna er að það er bara skipað til bráðabirra þrjá nefndir í þinginu, fórstæðisnefnd, efnahags- og viðskipta og fjárlaganefndin. Þannig að hérna, þetta venjulega hefðbundna starfi ekkert komið á stað, það ekki búið að kjósa í allar nefndir og annað og þetta svolítið, og bara sérstakar aðstæður öllu leiti, það starfsstjórn í landinu sjálfu sér og hérna, Og þannig að þetta mjög sérstakar aðstæður mörgu leiti. Já, einmitt nefnir það er starfstjórn, það ekki búið að mynda ríkisstjórn. Mm-hmm. Hvaða áhrif hefur það svona á þingið og svona þegar þú ert í þinghúsinu og fundum og svona, verða þess merkið að sé ekki búið að mynda stjórn? Ég náttúrulega ekki reynsla hinu þannig að en auðvitað það þannig og hefur náttúrulega menni eru þarna í húsinu, það eru stjórnarmyndunar viðræður, menn eru svona óformlega að ræða saman eins og nú eru þessi fimm flokkar að ræða mm-hmm. óformlega en þá að mér skilst mm-hmm. sín mál, hvort að þið náðu að semja og það er svona ákveðin spenna í húsinu sem maður finnur alveg fyrir og hérna en eins og segi, þetta er svo, það er óvenjulegt að maður hefur náttúrulega ekki neina reynslu af öðru eða annað þannig að þetta er bara sérstakar aðstæður, mm-hmm. svo mörgu leiti. Heldur að fólk sé kannski svona meira á tánum og með hvernig betri kannski framkomu og svona í garð náungans núna þegar það ekki búið að mynda stjórn? Það geti náttúrulega bara alveg verið sko, en svo náttúrulega vonast maður með öllum þessu nýju þingmönnum sem eru 32 maður rétt, að þetta er rétt um helmingur. Það er að 24 er alveg sem aldrei komið áður inn í þingsalinn eða verið þingmenn, það er einhverju verið áður sem varamenn eða setja á þingi áður. En við skulum vona að hérna að svona stemmingi batni með að við kunda hefur verið kannski undanfærin ár og kjörtímabil með svona samskipti manna og já. Það hefur verið dálítið svona vont orð á Alþingi fyrir það einmitt hvað svona einhvern veginn framkoma til dæmis í þingsal svona ekki alltaf til þess að hrópa húra fyrir. Nei, þetta er mjög skoðið að byrja vel þessa fyrsta dag og en svo getur það líka bara alveg verið að nákvæmlega eins og segir, hérna, þetta er svo sérstakar aðstæður og margt í þessu sko að þetta sé svo kannski hóstildar að þess vegna. Mm-hmm. Maður veit það ekki. Nei. Það er ekki reynslega. Nei. Og nú er náttúrulega það eru fjárlögin sem liggja fyrir. Mm-hmm. Hvað svo? Hvernig er svona sjá menn og konur næstu dagana og vikurnar? Já, fjárlögin sjálfsagt taka, þetta er bara verkefni fram að jólum. Það er að klára fjárlögin, þannig að þau klárast eru áramót. En hérna, svo ég veldur þetta voru mikið bara á starf Alþingis því að vera stofnandi stjórnar sem að mm-hmm. meirhluti stjórnar eða hvaða verður. Til þess að fara í eins og hefðbundu störf og skipa nefndir og annað, þannig að menn svona finni kannski meiri festu í störfum þingsins svona til lengri tíma. Já. Hversu mikilvægt er að það verði myndu stjórn bara sem allra fyrst telur? Auðvitað er mjög gott að hérna, sé stofnandi stjórnar sem allra fyrst, þannig að hún getur farið að það er mörg krefjandi verkefni og annað sem liggja fyrir. En vikur til eða frá kannski er ekki alveg aðalatriði. En það er náttúrulega hérna, sérstakar aðstæði núna og það líka kannski finnst manni verkefni, kannski stóra myndin er að hvernig við ætlum að lenda sér að hagsveiflum. Við erum búin að vera já, bara átt tildurlega góð ár og hagvöxt hérna núna mörg ár og það lítur þannig út en við höfum aldrei svona frá lýðveldisstofnun náða lenda hagsveiflu vel. Mm. Þetta er alltaf enda illa og það hefur stundum verið þannig, það er oft erfara að stjórna landinu í góðari heldur en í þegar verra árar. Mm. Þannig að telur það sé stærsta verkefni í næstu ríkisstjórnar? Já, það lítur náttúrulega vera eitt af stærstu verkefnunum, við það erum við með heilbrigðismálin og menntamál og samgöngumál og þessa þætti. En svona stóra undirliggjandi verkefni hlýtur við að vera með öguð agaða hagstjórn og ná að lenda þessu máli vel, þannig að þetta fari ekki allt í einhverju vitleysu hjá okkur. Mm-hmm.
Nú hefur þú væntanlega byrjað í einhverjum nýjum vinnum og tekið að þér ný verkefni og svoleiðis. Já. Hvernig var tilfinningin að mæta fyrsta vinnudaginn á Alþingi? Þetta náttúrulega, já, þetta var svolítið sérstætt og maður hérna, fann alveg til þess. Þetta er svolítið svona allt umhverfið og annað, maður er bara eins og aðrir kannski verið mest að sjá þetta í sjónvarpinu gegnum tíðina og hérna. Þannig að þetta var alveg hátíðlegt og maður fann alveg til þess ákveðin hátíðarleika eins og á þriðjudaginn þegar vorum að það vera að setja þingið og annað. Já. Þannig að hérna, þú finnur alveg til ábyrgðarinnar. Já. Og drengskaparheitið, já. Það er nú eitthvað, getur þú sagt mér aðeins? Já, það er náttúrulega, það er bara undirritað og drengskaparheitið við stjórnarskrána og störfin. Far eftir þinni bestu samfæringu? Jú. Og allt það sko. Þannig þetta er bara... Þetta er svolítið mikil upphefð og þú svona, lítur að finna þess til einmitt ábyrðara að hérna, vera komið með þetta á herðarnar. Já, maður gerir það sko. En maður er svo sem búin að vera í ábyrðarmikli vinnu lengi, þannig að maður er svo sem fundið líka til ábyrðarmikli að þar gegnum tíðina sko. En þetta er mjög, var svona, þetta er sérstakki dagar að finna það alveg. Og nú hafa nýju þingmenn verið að stíga í pontu til skiptis og flytja svo kallaða jómfrúarræðu sem er svona já. Fyrsta ræðan. Já. Þú ert ekki ennþá búin að flytja þína fyrstu, þarf að huga því hvernig já, hún verður? Já, ég ætla kannski að segja frá því, ég reikna með að verði bara í annar umræðu sem mögulega það verði næstu viku. Ekki ólíklegt að það tengja samgöngumálum ef ég þekki því rétt? Það er ekki ólíklegt að muni tengja samgöngumálum ferðaþjónustunni og hagstjórninni og þeim þáttum inn í fjárlagagerðina. Mm. Nú ert þú hér og býr hérna á Akureyri með þinni fjölskyldu. Mm. Hvernig hefur hugsað þér að framkvæma þetta að vera þingmaður í Reykjavík með fjölskylduna hér? Þá bara, já, reyna að koma sem mest helgar og slíkt sko. Við ætlum að reyna að búa sem stáfram á Akureyri í fjölskyldan og þá ferðast maður mikið á milli. Mm. Þannig að það er ákveðna fórnir í þessu öllu saman sko. Þetta er svolítið svona, já, þú verður mikið frá, maður verður mikið frá og dettur svolítið úr sínu rytma hérna já. Sem maður verið lengi í. Já, maður hlýtur að þurfa bara að fá sér húsnæði, tíumbyrti húsnæði eða allavega eitthvað svona atkvarf já, fyrir sunnan. Já, bara afdrep og hvað sem maður leigir eða enda með að kaupa eitthvað, en þetta er ekki einfaldur markaður í dag. Nei. Húsnæðismarkaðurinn er ekki þegar. Við þekkjum. En þú voru fasta gestur, kannski verið það lengi á flugfélaginu. Já, ég flýg örglega meira núna á milli heldur en ég hef gert áður. Já. Það er þannig. Já. Spennandi. Ég vona bara að þetta gangi vel hjá okkur. Nú eru bara að taka við náttúrulega langi dagar. Mér nú heyrt svona stemminguna í þinghúsinu fyrir jólin þegar að vera að klára fjárlögin. Mm. Heldur þetta verið ekki bara dálítið krefjandi en skemmtilegu tími? Jú. Og maður náttúrulega er að læra eitthvað nýtt á hverjum degi og slíkt. Og þetta verður, eins og segir, mjög krefjandi í næstu tvær vikurnar í þessu störfum að klára. Fjárlega að gera hana, ekki spurning. Það verður spennandi að fylgjast með því. Njáll Trausti, takk kærlega fyrir komuna í þáttinn. Takk fyrir að bjóða mér. Og við höldum hérna áfram eftir skamma stund, þá ætlum við að tala 7 venjur til árangurs, ekki fara langt.